Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon isi nang. Karbi Anglong along TET teacher anghoi papleng ponji aphan ke ST Hill lapen ke Karbi Anglong along kedo khei barim atum aphansi pi pon-et nangji pu pen ajok pensi Inspector of School adonri along ertang kring pen kachesong asai kedeng pon. Biblical Baptist Church Fellowship atum pen ingdeng nerkep ningkan isi akemeipi mesen pen pachun pon. Kebe kachesu atum aphan voreng ahoi kebi pon ke methang kokthat kachepi ateng lo pusi Angtong Engti pen ningje pon. Duarbagori nimarli atum pen simi International Women Day mesen pen talon pachun pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Karbi Anglong angkang aphan TET teacher anghoi papleng ponji aphan special TET pen simi TET teacher atum aphan 646 anghoi papleng ponji aphan simi appointment kepiji aphan sai klem pon bomlo. Laso along Karbi Anglong along kedo Karbi Riso Ejang mate ST Hill lapen ke Karbi Anglong along kedo khei barim atum aphan ardi kepi pon pedet aputhak KSA pen chenglok prekjam hamphang asong atum cherap chetodun pensi Inspector of School adonri Diphu along simi arhing tangkring pen kachesong asai kedeng pon. BJP sorkar down, down. BJP sorkar kam nai. BJP sorkar kam nai. BJP sorkar saaf karo. BJP sorkar, BJP sorkar saaf karo. Salam ita dum karo. BJP sorkar down, down. Labangso kachesong along pen simi APHLC TP amaiphu retired IAS J I Kathar simi chetongdun pensi Riso Ejang atum pen labangso kachesong asai ke mesenlo. Lapen labangso kachesong along simi ardi pi ponji aphan alangli ahin pen simi ning pathedun pensi kachesong bom ariso ejang atum aphan kachoro pajirdun. Lapot labangsi ilitum klem nangji pusi neli kamatha. Neli ha, ningje dam molote ajahak atum mathaji mende de election ale kacho-en pu ningje le hela so ale kacho-en pu hadi. Arju ta arju thuselet memelo. Akeme aling ka, akeme kaningje aling ka ale kacho-en pu nangningje thurong ji. Tum sita bang le ale cho-en bang aphan kelang bang nangpudetji pule ili kam keklem meji ta kali, nangpuda nangpubompo pusi itum kam ta klem nangpo. Lasi nanglitum dak ka-arrange kemesenlo lapen neli kepu ke lahelo, education ke inherent subject lake. Inherent subject. Lapen paragraph 12 ateng pen ke count central government alo ta dak directly lapu dengdet ke lake chokche lake. Lake chokche ilitum a-power ke exercise nangji. Lasi ka-exercise nangji mat lonte council lon par ke, ane council atum klem kedet pilon di itum kevipo. Hala abang neli ningje amdedet ko. Labang, kopine nangpukok le ko hedi. Lasi non kadokave atum aphan ta chorolo, mesen alamlo, ilitum ta plain district ke employed, unemployed youth association hadak kedo pen halatum arnivang thakthak ka-protest lapen DC office kevang titi. Dak ke unemployed youth atum abang ke ingsam thuri kopi tong jeplang pulo ne yo. Lasi nanglitum laso alar klemdetlo, melo KSA atum, la KSA atum aphan, neli chorolo pen social organization dak keklem atum aphan ta neli chorolo. La-an Non labangso TET teacher anghoi papleng ponji aphan labang ke Sixth Schedule angkang aphansi panong piponlo. Bonta Karbi Anglong along kedo Karbi akhei mate Inglongso akhei lapen ke Karbi Anglong along kedo khei barim atum aphan abang ke ardi pipon pedetlo. Labangso special TET labang ke Karbi Anglong chot aphan kali, labang ke state lapen ke central atum pensi isivet asonsi, isivet asonsi pahoman pondetlo. Athe abang ke Inglong aso akhei atum an abang ke 45% abangsi dengpon nangji apotlo. Bonta non abang ke 50% an abangsi dengpon pangchengpon ajok pensi non abang ke labangso special TET sitame state lapen central atum pensi lapen labangso Sixth Schedule angkang labangso special TET appointment kipiponji along labang ke Karbi Anglong angkang along kedo Karbi Riso Ejang atum pen chenglok ST Hill lapen Karbi Anglong along kedo Inglongso akhei atum an aphansi labangso appointment kipipon lap nangpo. Lapen labangso voreng ahoi sitame tangka kacho-en pen kipi chonghu abang ke ington nangpo. Pini labangso aphuthak sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang Inspector of School arideng pen sitame pinpur alo pajirdampo. Labangso pinpur alo pajirdam pen jongsi KSCC atum pen thangnat ardi pipon pedetlo putangte kevang selang arni abang ke ahing tangkring pen sitame nangkachesong asai dengponji pusi KSA TDP akonchunbang Biswa Teron pen pachinipon. TET recruitment aphuthak. Lapen ilitum kachesong nangkok athe abang ta lahelo, kaprek kali. TET cum recruitment test kapangdak apot along jasemet pet inglong aso lapen tribal aso atum aphan akanahok thetan do pu ilitum theklongsi ilitum labangso aphuthak abang chesong nangkoklo tongsekot pen sitame. Kopi apotsi akanahok thetan pu abang ke lahelo, haladak abang ke pini 800 sosi a-post along pen sitame tribal aso mate indigenous a-communities atum aphan keraikom abang avedet, 50% si latum qualifying mark sitame enpondet labang ke chokche pusi nelitum abang pudong dak ingtung. Lapi pusi chokche ma putangte nelitum ST a-candidates aphan ke lake 5% relaxation dovek nangji lake aron along ta do. Apot 45% si nelitum ke kehang. 45% pen nung si TET ilitum Karbi ariso ejang pen chenglok tribal atum an abang ke lake labangso anghoi abang ke cheparideng longpo lalo. Isi lo lapen ladak abang ke 100% job reservation abang ke lake Sixth Schedule protected a-district along pulotangte lake ilitum si kelong nangji a-right do apot hala abang atum chehangthiplo. La longle tik abang ke ilitum labangso kachesong abang ingtonponpe. Lapen kethom abang ke lahelo, ilitum Sixth Schedule special TET along jasemet pet state TET lapen central TET sitame alangtum kapangvui ponkung abang ke la chokche. Athema ilitum apharman milnang ajakong do, ilitum a-council pen kapinchong labangso a-competent authority mate Karbi Anglong Autonomous Council lo pulotangte ilitum TET kaconduct ajakong sitame council asor dengpon un. Sitame alangtum klemkle amat kaprek kaprek a-TET aphan ta dak nangpaludun ho abang ke lake chokche. Lake ilitum pen pinremlo. Lapen kapadusi abang ke lahelo, ilitum ladak non Karbi Anglong a-present scenario langdam pulotangte ladak ke pini kona mona aso atum sitame voreng anghoi kehang along abang ke abang jakong. Jakong pi dokok apot abang ke jakong boi sitame kenamji pu labangso abidi langno sitame nangklembom tanglo pusi nelitum pen angkrak pen birta longdun. Lasi lake kunu poidhi itum pen chedon un thekthe lapen pini Team Karbi Anglong mate la Education Department pen kaconduct pon kapaklang pon labangso job advertisement sitame free and fair nangji. Dak ingthirjir nangji pusi nelitum matha. Pini nanglitum langdam-iknon, ilitum Karbi ariso ejang atum keplang kephi ariso ejang le kedo pu kali, ilitum ke kachingthur aret akhei kali. Apotsi la TET kachepalongdun nangji aphan ta pini lakh pho throk pen ha lakh krehini an atangka ke lake ilitum a-Karbi akhei ke lake pi un-e. Lapen kipi nangji aron amat ta ave, lake ilitum pen jongthiplo lapen labangso ajutang abang ke lake Team Karbi Anglong atum lake chokchepik lapen labangso aphuthak abang ke alangtum komat abang pusi lapuson keklem abang ke alangtum ring chapsi sodak pen ingsai pon nangji alangtum aphan. Labang ilitum sitame kenangjilang pulotangte ilitum along evidence sitame mo arni ilitum paklang nangkok kethek. Sitame non amat ke ilitum pupu aphan kamatha kedokok ajoine si ilitum paklang dak haihedet. Ke lahelo, non amat labangso kepaklang ponbom a-TET cum recruitment test abang ke lake cancel vek nangji pusi ilitum abang hang taram pon. Lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlopon Dolamara Malasi pathu aklam along Biblical Baptist Church atum pen ningkan isek ameipi ingdeng nerkep kedamtang niphai throk arni pen pangcheng ponsi kedamtang niphai nerkep arni an nithom apharman mesen pen pachun pon. BBCFKA amei aphu Sing Ingti, BBCFKA akonchunbang Erwason Kathar, Dipen Debbarma, James Logon, ITS a teacher alanglitum pensi labangso amei along semi Arnam alam jumesen jumesen pen than ponlo. Pen kaprek kaprek amondoli atum pen semi labangso along chetongdun pensi ardi chipidun rentilo. Labangso amei along pen semi chetongdun nimarli atum pen semi alanglitum arideng pen asai keklem pon ali kedo-an aphan semi Arnam aphan panongpi ponsi vanpi ponlo. Lapen chuning pen mute penang bang masap ning arong muchet pusi nimarli atum pen semi chethan pon renti. Ningkan isek ameipi mane nelitum BBCF Karbi Anglong pen, nelitum BBCF ningkan isek ameipi nelitum Arkoi achiklo si biji pulo bonta kopinine school atum exam hen ten lapuson pen ajok der chotlo. Lasi non March achiklo tarik throk pensi nelitum chenglo. Lapen pini tarik nerkep an arni lo, pen kejut arni anlo. Lasi nelitum dak jasemet nelitum amei kebi athepi lake, nelitum ke kelong pute kepi memu laso athepi si nelitum en ponlo. Mane Arnam aphan kepi paprang nangji, ansi Arnam si nelitum aphan nangpiji. Lasi dak Bible along nelitum along ketok lapu-an lo je, kepi aparte kelong, kelong aparte kepi memu pusi nelitum athepi en ponsi pini nelitum labangso amei do ponlo. Lasi labangso amei pini narosuni nelitum moningve apor anta dojilang. Lapen penap ansi nelitum labangso amei pen chekak pemeji. KAAC atum pen voreng anghoi mate Tet teacher anghoi kipi aphi-ong ning kachethe ave-ong, aphi-ong ning kachethe ave-ong asonsi nangmandetlo. Athe kedamtang ahut abangke bang 100 pen Karbi Anglong along aphan seme longdunlo. Bonseme non aboi abangke avepinlo. Bonta non aphi abangke aphi-ong ave thu-onglo. Lapen ke keche aso atum aphansi voreng anghoi kipilo putangte latum ke mo retire det aphi seme ladak pen damdelo. Athe alanglitum ladak voreng anghoi nangcheklem ahut pensi longle phelang hem rit ta nangchekimsi ladak masi alanglitum pathirthippo. Mo aphi abangke alanglitum amatsi MAC nangthurdun pensi EM, MAC, MP, MLA anta nangmandetpo. Labangke mo aphi abangke ladak keduk khei barim atum aphan abangke angtan pen kevang kebe keche aso atumsi nangdongthorpo. Lapen lahai kebe keche aso atum aphan voreng anghoi kipilo putangte labangke methang amatsi kokthat kachepi atenglo. Lasi lahai kebe keche aso atum aphan voreng anghoi kipilo putangte lake methang kokthat kachepi atenglo. Athe non ove kimi atum ke sai kachongdar athai kavesi kecho move jun move pensi alanglitum ke kesung pen chechak nangponglo. Lapu anat ahut penang an non riso ejang atum pen seme toklang kethek atum ta dotanglo. Voiphit seme lahai atum aphan langponpesi voreng anghoi piponpedetlo putangte Karbi riso ejang atum ke konatsi kachongdar athai dodam silang. Lasi KAAC atum pen seme langpon pame pensi lahai Karbi riso ejang atum aphan langpon nangji apotlo. Lasi lapuson abangke ingtonpon nangkokpo. Kali putangte kevang silang arni abangke ingtang kring pen seme nangchesong nangkokpo pusi Angtong Ingti pen seme sodak pen pachinipon. Nangcheplangthu abangke lahelo ho, chuhet sitame 205 laso anghoi katapleng along ke Karbi ke inutvet. Halaso abangke ka council pen lam kar kachipi lapu helo ho. A-TET kepass atum an ke aphan ke appointment kepi thailo. Kelongdunde ke la inutvetlo, amatsi la inutvet aphansi nangpipon unchotlo, TET kepass abang avepinlo. Experience kedotang atum ningkan pho keklemtang atum ta avepinlo ko. Ante TET kepass tang atum avepinlo pulote non laso anghoi kopisi paklang langte. La ithelo. Lapen TET avepin sita dak lo than thek atum jongsi dopo matha pulo tangte laso TET alar. Non Sixth Schedule area along abangke TET avepin sita itum lo chethan long nangji. Lapen itum laso TET kepass tang atum aphai kepedoji aphan abangke ningkan 10 apor aso laso a-relaxation ma nangpi nanglang pusitame laso kehang ta pado nangji pulo sita pini arni ta hanghe. Lapen Sixth Schedule TET kepass tang atum do ke pu jongsi nangthak pulo tangte laso a-Sixth Schedule special TET along le langdam pusitame ladak nangtum theklongji. Haladak ke Karbi atum den ke do kali. A-list jongsi langdam pulo tangte komatne ke Chauhan, komatne ke Das, komatne ke Chetri. Halaso a-PGR arlo kedo akeche atum anta laso a-Sixth Schedule special TET kepass. Ante halatum an aphan ta dak ke anghoi ta plengpon ma ante. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum dak Karbi ariso nimso atum bang ko-an si TET ke-un tang atum do ma, laso abang chelang nangji, lapen laso ateng pensi dak anghoi abangke papleng nangji. Thang arvi ar-e lang pin pen hala konat mana atum ta TET kepass tang atum do ke pu ma lapu amat jokrudet pu abang la chokchelo. Si lahai ta pulo, aphrang kethan abang atum kachingrum pulo tangte hala Karbi atum ke-ong nai voreng masa keklem pusi than than. Seta aphi-ong, non a-list nangchelar thu abang lapuson lo ho. Non kethan abang atum kachingrum pulo tangte keche kedo atum aphai nang-ong tanglo. Non laso a-recruitment nangklem thulo pulo tangte anghoi kapapleng nangklem thulo pulo tangte keman thuji abangke than abang atum kachingrum along abangke Karbi atum pen anparta keche kedo atum aphai si nang-ong thu menakpo. La nangdenglo. Non ke non ke la-an ta kali nang. Laso anghoi kapaplengji aphan non keklem thu abangke arlo arlo pen birta kelongdun thu abangke anghoi isi pen lakh 4 lakh 5 atangka jongsi pipe pulo tangte amen thaponpe pu anta non angthek langbomlo. Thura asonsi voreng avarsai kachojor abang nangklem thu rong pulo tangte lake kemesen angthek lo pu tong itum kitin nang homa rat atum abangke. Pini Assam a-government atum third grade lapen fourth grade anghoi kapaplengji aphan ADRE asatlang kebi pen abangke ongdung atum abangke tangka sika isi pijok phlot pensi haladak voreng avarsai kapapleng abang klemponbomlo. Non lapuson atum mon ke japchin apor ahut si dak abang Karbi Anglong arlo abangke itum ke voreng avarsai kachojordun abang nangklempon. Lapen laso a-TET Karbi ariso ejang atum along bang ko-ansi non laso a Sixth Schedule special treatment ke-entang atum kedo ma, halaso ateng ansi dak recruitment keponchot nangji. Kali pulo tangte hala keche kebe atum thapondet pulo tangte dak erset krungset abangke chesong nangkokpo, atheke voreng avarsai mane sakuri kipilo pulo tangte lake voreng avarsai kipichot kalilo, lake longle phelang ketek atenglo, eso ingjir kipi atenglo, lapen ladak kedo kethakji aphan jakong horang kebatdun mate ho-or kipi ateng te la, ateng mandetpo lake. Atheke ladak aron do ho, jongsi hong pen keche kebe atum dak voreng avarsai keklem atum jongsi do pulo tangte, alanglitum retirement ke-enlo pulo tangte, alanglitum methang methang adim puthot chedam si nangji. Aron dolo lake. Dak longle phelang ron nam longlelo, vote ajok longlelo, election athur longlelo, thangta avelo. Retirement ke-enlo pulo tangte alanglitum ke methang adim chedam thu nangpo. Seta kopilo ke mane Karbi Anglong arlo ke hong pen keche kebe atum voreng avarsai nangkeklem atum an abangke dak voreng kejutlo, retirement ke-enlo pulo tangte dak mate longle namphitpo. Piso some daksi enpo. Daksi vote jokpo. Daksi election thurpo. Daksi ilitum kosonma jakong horang kedo laso ateng si atum cheraidunpo. Lasonsi mandet. Ante non voreng avarsai pibomlang pulo tangte lake ilitum kok thar chipi ateng kalilang ma lake. Ilitum si lake jakong kahodai ateng lake. Lapen latum si longle ongthui. Athe latum alongsi abailong long ke, latum si jakong horang dei ke. Mo komane komane soder pen longle phelang chijor do pulo tangte kenamdun paphang ching latum lo. Si don atum rap atum, kona mana keche kebe atum aphan dak voreng avarsai kipi ke lake kokthat kachipi pen thang kacheprek avelo pusi pini labangso chatai pen pachinilo. Na. Kedamtang 10 niphai 9 arni abangke International Women Day, labangso arni abangke so-arloso atum arni lo. Labangso arni labangke Phrengsem ahavar along semi so-arloso atum aphan manpeng piponsi International Women Day semi talondunlo. Lapuson thadaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Deithor Dolamara Kohora nimarli atum pen chingrum pensi Kohora Chandra Sing Rongpi pathu aklam along semi International Women Day talondun. Laso amei along pensi Duarbagori BJP Mohila Amaiphi Sangpi Kase Singnarpi pen chunbang Sangpi Larbin Timungpi, District Mohila BJMM dun amaiphi Alice Teronpi, VDC Chairperson Sangpi Phutima Rongpharpi atum pen chenglok nimarli atum ta chetongdun pensi phrek phrek kepathu ajaimek semi dengponlo. Mei along semi so-arloso atum methang ajakong kachechini pen methang ajakong charjak thekji aphansi labangso amei along semi alanglitum pen than chimum pensi labangso International Women Day ajaimek mesen pen pachunpon. Aputhaksi nelitum sitame pini ke women atum, ilitum Duarbagori mohila atum sitame ladak chingrumdun pen ilitum ison sonni alam itum kachethan kachimumji aphansi nelitum chingrumponlo. Ningjinlo, ningjinlo. Chingrumponlo lapen ladak nelitum aphan District Mohila pen sitame nelitum along nangchetongdunlo. Nelitum Duarbagori in charge lo, Alice Teronpi Baideo, lapen ke Kasang Terangpi, alanglitum banghini nangchetongdunsi nelitum aphan jumesen jumesen nelitum so-arlo atum aphan kosonsonsi keklem nangjima, ehem rit esomar aphan kosonsi chelang nangjima, edet ehavar lapen la kadokave along sitame mesen pen ilitum kosonsi dodun thak thekjima labangso alam aputhak nelitum aphan penang an alanglitum ahin pen nelitum aphan than tekang longlo lapen nelitum dak pini kachetong lake bang 70 sose anchot an nelitum chetong pini, la-an sose si nelitum chetong thek nangji pulo pini ke Deobar arni ladak ke Duarbagori ke Christian majority si ong mena apotsi nelitum ongdung pen chetongdun alon chepidun thekthedetlo sitame mo aphong kaprek ke nelitum ta la-an sose alir alon kachepidunji aphansi nelitum ta chesikponbomlo. Konat pen ta nanglitum kachetong ini di pini abangke? Pini nelitum kachetong ke ladak Bokajan RA lo nelitum ladak Dosta PS pen ta nelitum vanglo, Deithor ahavar lapen dak Dolamara. Sitame nelitum a PS tin pen ke nelitum chetong-et thekthedetlo. Pini mo hejong neli ningjeponlo. Deobar arni purilok pen ajok lasi nelitum penang an chetonglo, la banghini bang kethom an ke arong tin pen sitame nelitum chehangponsi dak chetongdunsi kadokave alam chingki chethandun rapet longlo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.